fọdụ state govnor and candidate of di peoples democratic party pdp in dis month governorship election in di state gordon obaseki on tuesday trumped candidate of di all progressives congress apc osagye izayamo by well over seventeen points in an online poll conducted by multiple awardwinning broadcasting stations channels television in partnership with nigeria civil society situation room obaseki scored fifty-seven. point seventy three percent compared to Ezeyamu Ezeyamu's 4007 40 percent. The poll, according to the organizers, was put together to enable the general public select their preferred gubernatorial candidates that will feature in the station's forthcoming debate program. Members of the public were asked to vote for the gubernatorial candidates of their choice from among the fourteen listed, including Gordon Obaseki PDP, Osage Ezeyamu, APC, Jones osa gilbarah ypp lucy osageedehe Osage, abgha felice obayagbon sdp and nine others. di poll which lasted over three hours saw di apc candidate eze yamu in an early lead only to be trounced by gordon obaseki di pdp candidate who sustained di lead fifty-seven point seventy-three percent to forty point zero seven percent whose osagie special adviser to edo state governor on media and communication strategy commenting on di poll result noted that it reflects goldin obasekis popularity and gives insights into di outcome of september 19th poll. candidate of the ypp osagie barry took to the third position with 0.36percent from button felix obayagbon of di sdp scored zero vote igbeniweka osamuede of apm scored zero point zero seven percent while steve nash ozano of nrm scored zero point eleven percent. ok ha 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 wow um mm -hmm. what do you have to say to this what do you have to say to this they will tell you dat. All these are just posts, but let's hear what uh, Nigerians are saying concerning this poll. But from what uh, they organise, you, you see that uh, Obaseki, you know, is really, is really topping the charts. But one thing is that, in reality, as at home at grassroots, who are they calling? What is the name that is ringing here and there? That is another thing, another point to. to to take note from and also until that day that is when we we'll know who is who they still have time to do whatever you know somebody was talking about say uh, the one of the major thing one of the advantage that say uh, this man has the incumbent always have oh that's a uh, obaseke has over eze yamuze uh, position of power of incumbency in, because he will use a uh, state resources to do and to woo the people by. Doing the bidding of the people, you know, creating things here and there, infrastructure here and there, which he has. And a lot of the things he has done, he will be able to pinpoint. Unlike somebody who is coming to say, Oh, I am going to do this, I am going to do that. So, most of the time, the power of incumbency is always helping. If the person who is there knows what he's doing, you must have done things because you know that you are coming back for the second time. And apart from you coming back for the second time, after you must have finished your tenure. for your party to be able to get it you have to still work so that they will tell you that oh this party did not do well because you are representing your party because for your party to be able to come the third time that means you must work you can't say oh it is all about me because before you came in it was the party that brought you in the first place and as you are living you still want to hand over the baton to the party so if you don do well in your second term it is not even by deceiving people because if you don do well in your second term your party will not be able to come in again and that was what happened in oyo state that was exactly why apc lost in oyo state because it was not all about oh the the hard-working governor but how will the party be able to retain the power of seat that's where e lie so most of the time the power of the incumbent is always helping but like what we have heard now uh in in reality how how will that help how will that help well. has this any impact in this coming election somebody is asking of course the person does not even understand because this is not really election so. thinking like say uh, why are people now happy or what is the big deal about it someone says if, but if it were iyamu your mouth will change i don't know why people hate good things in edo state. <laughs> when somebody is answer the question that no it's it, it does not have any impact in di coming election hmm, someone say oh, rubbish okay that is sure boy opinion they don't vote on election day the days to the election arenumbered wait arenumbered okay the days to the election arenumbered wait and see what. The outcome will be, and that's the question I'm asking. In the recent in reality, we have we have seen a lot of people moving from places to places. Oh, yes, so oh, we love his yam. Yes, so oh, we love his available. We love all of them. But like they always say, the majority carry the votes. What happens on the day of the election? And somebody say, Oh, this is shop boys' opinion. Shop boys. <laughs> okay, oh hmm. when you wake up from your dream, let the world know. Hmm. Yeah, yeah, people, are your voters from Edo those states? if they are from there do they have pvc september 19th is just next week okay if you say they don't have pvc then those who are supporting eze yamo do they really have pvc <laughs> because it vice versa those who are supporting eze yamo do they really majority of them do they have pvc's otherwise those who are supporting majority of the people who are defecting do they really have pvc so it is near that year not there in my opinion it is near that year not there let that day come and. The most important thing, if the atmosphere is going to be easy and conducive, people will come out to say, Yes, we want to go out. But if it is not convenient or comfortable or peaceful, definitely you see that there will be uh, much apathy. People will just like, You know what? After all, my vote might not come, so I don't want to go and receive a stray bullet. So let me just cack in my house. I don't want stress at all. I don't want any form of stress. Well, keep on riding high, loading your. alluded deception as reality will definitely confront you sooner or later. mmhm okay theres nothing as bad as deceiving one self sure okay now uh, some people are angry i think uh, edo tupu are who are not even happy who are saying the negative thing ah from you know, i get they are from uh, the other party uh, israel yamos party of course wen somebody is happy you know that okay this one is talking because he uh, is favoring his party if he is not favoring your party o oh, you begin to hear all manner of things oh, um, election is not, not online election is not whatever on the day of the election like we know both both, uh, both parties dey have their fans all over the place they have their fans there is no doubt about that. Mm nonsence wait and see just like i say these are the people who are not in support of uh, obaseki so they will not like this kind of a news so if it favours uh, their own candidates well, of course you see them jubilating and paraventure if it had favoured obaseki uh, eseyamu you will see all obaseki s supporters coming out to say forget it it does not matter this and this and this and this and that so guys let us hear your opinion concerning this, uh, uh, this uh, um, poll on china television thank you.